Mesin halus ruang, mesin Honda CR-V 2011 cc 2000. Nah bedanya cc 2000 ini renggang ya. Kalau yang 24 itu rapet dia, penuh, dia depan kiri juga penuh, tapi perbedaannya dia agak renggang. Tulangan aman semua, mesin kering. Halus ini kondisi hidup ya, kondisi mesin hidup, belum dinyalain AC. Udah nyala AC.